Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Non kacharibom BJP sorkar atum pen Barilam Terang arong along kelangpon pangkre ave ajoksi Barilam Terang arong don phlikep suse BJP pen che-osi APHLC along chepokdun. All Assam Primary Teacher Association Krung Chengsai Amei nini apharman mesen pen pachunpon. Diphu Mile 5 along Karbi Honghari Chingrum Amei along kachetongdunji aphan Dongkamukam Karbi Hemtun along chingki chingvai amei pamanpon. Biswanath District along kechengsi Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Lok Sabha kilik nite bobom pen Karbi Anglong along semi Lok Sabha kilik tomon nangjabom tanglo. Karbi Anglong along kedo prekjam rat chari atum pen semi labangso kilik along kachepahaidunji aphan mei kangnipon chimit mepin asonsi thekpon longlo. Lason thakthaksi APHLC atum pen semi mei kangnipon tin along semi prekjam rat chari atum pen semi APHLC along chingbedunbom tanglo. Lason thakthaksi kedamtang Matijong niphai 18 arni semi Lumbajong MAC constituency keparlopon Baliram Terang arong along semi APHLC kangdang amei ingnipon. APHLC long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang! J.I. Kathar pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang! APHLC pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang! APHLC pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Hemprek longle pik! Non kacharibom BJP sorkar atum pen semi MAC Johnny Timung lapen ke MLA Bidya Sing Engleng atum pen semi kelangbon pangkre ave ajok musi Baliram Terang arong arat BJP aphan kekroi don phlikep sisi arat atum BJP pen che-odunsi APHLC along chingbedunsi APHLC pen jakong horang pidun tanglo. Tribal unity long live! Long live, long live! APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Inglong aso pahai nang ma? Inglong aso. Non kacharibom BJP government atum pen Baliram Terang arong arat aphan ke kachingthur asai mo kipi pajirpon avepinlang. Tovar lapen kejun lang ta sungpi khangjang anlang. Lapen ke non kekhibom MAC Johnny Timung lapen ke MLA Bidya Sing Engleng atum semi batai sinat ta nangkahumri abang avelang. Lasi BJP aphan ning achethe ke avedet ajoksi APHLC alongsi chingbedunsi APHLC aphansi jakong horang pidunbompo pusi Baliram Terang arong arat atum pen pachinipon. Kan pholo tovar nangpi puta nangpipe, elang nangring nang-epipo puta nang-epipe, tovar kedam, school kedun kevang siksakpik nelitum. Chethanlote ning dukpik, mane kaita keso ke-un-e ta tovar he siksakpik, kaita ajat gari sang cho-endam, han cho-endam tame kevang kedam dukpik nelitum. Lasi sar kevangpon nening ning ekdom ning arongpiklo, nening ning sampiklo. Ne ili arleng hiyan ko-an ne ining duk ke bang nang, bang akhei atum ko-an ne nangkachinek, lasi ining isivet dopo, thirap rengrappo arleng atum anke. Kedamtang election hula latum vang bang pada? Vangve. Ajat ta kerap pe, ajat ta ave. Aphrangsi alam kanunji abang ke lapulo. Ningkan pho ko-an ne BJP along dodundet. Dodundet voiphit ta pini, number one tovar nangpipo pu nangchaklo. Number two abang ke lang nangpipo, ring nangpipo pu nangchaklo. Voiphit ta mena anta jo, lang ta ave, tovar ta ave, nelitum kedam kedam kostopik nangtum non bang ta, to son ma kepu alangli sar kanglonglo. Nelitum arat dak abang ke ining kang mate laso ajoine pensi non APHLC nang mane nangjoin dunlo, mane pini pen kedo thippo. Pen alangphan tahai vekpo jongsi ladak aya, havar pen ekta ba jongsi pipe pada neli te dam neli cherot petji. La-an yo. An lo neli la. Labangso kangdang amei along APHLC Lumbajong CC ameiphu Rajen Timung pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen APHLC Tiripi ameiphu J.I. Kathar, dun ameiphu Rajen Tisso, Women Wing pen Rita Kramsapi, Youth Wing ameiphu Sersing Bey pen changlok APHLC along songjapo songjapi atum chetongdunsi labangso APHLC kangdang amei mesen pen pachunpon. Baliram Terang arong Theso Ajur a-PS alongsi nelitum pini meeting kedo, mass joining. Ladak don 43 BJP pen lok bodi, BJP pen lok APHLC along nangdun-etlo pini. Arong pen amatlo nangkedun. Lake dak ilitum non chuhet kehai a MAC Johnny Timung a PS lo lake ho, a polling station lo. Alangli along kedun abang ke avedetlo non. Labang 43. Don 43. 43. 43 pen bang ko-an bak amuluk bang dopo bang, sir, la? La edon bang pho pu le hisap sita ko-an lo nangtum pu-iknon abang ke ko-an po bang 300 bak do-i bo. Kedamtang Matijong niphai 18 arni Nijang Karbi Anglong lakha 7 Kopili MAC constituency keparlopon Jengkha pathu aklam along ingdeng 34 All Assam Primary Teacher Associations mate thihek pen apta krungsai amei nini apharman pamanpon. Adap apor malom pen apta ameiphu Mohammad Khural Amin, Jengkha Municipal Board Chairman Saising Phangcho atum arideng pensi apta lama semi pangjarpon. Apta along klembangphu bangphi atum karlitang atum pen semi chomreng me along rengdok rengmi pen padunlongverji sumenta kechikimo ajaimek pedopon. Rat ameipi along apta ameiphu pen kachepahemphu pon amei along alhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, Vothatlangso MLA Rupsing Teron, Prabhat Chandra Taro, EM Rina Terangpi, DMC Hakim Rongpi, lapen ke bang 300 sose LP school along lo thanbangphu atum ta chetongdun. All Assam Primary Teacher Associations mate thihek pen apta atum aphan keklem kedam kemesenji aphan puthot arpu kimi seme chelarpon. Apta ameiphu kimi Mohon Sing Kro, konchun bangphi Dibika Devi atum aphan engvaiponsi apta krungsai chingsai amei nini apharman mesen pen pachunpon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. 34 Biennial Conference dak All Assam Primary Teachers Association along chetong dak Jengkha Stadium along, mane Higher Secondary School. Actually ke itum a chief guest abang ke itum Education Minister of Assam, Ranoj Pegu, alangli si nangji, special guest abang itum a CM Doctor Tuliram Ronghang. Sitame alangtum kaprek akam ajoine dokok pen ajoksi alangli chetongdun lo, itum along reception committee. Alam abang ke Karbi Anglong alam abang ke pupe. All Assam lo konde Venture School ke close nangpo. Already close laplo Venture School. Samachar Karbi Anglong lo Venture School ke pareng bom lang. Itum Karbi Anglong revenue pen, resource pen, grant unit pen si tu pareng bom lang. Seta Assam along ke Venture School pu ya bini. TET ke itum bor-i bomlo lapen LP school already success lo lapen latum longpo dong. Lapen ME school kan non on process lo. Sir, Sixth Schedule special TET advertisement apa? Advertisement nung ke pipe lang, overall ke itum result abang ke klang lo he. Sami lahai jong LP school non het lang regularize atum kota bichok chedet lang si. Lahai tang lo pame itum advertisement sami pini sami itum abarsar napaklang. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Karbi Hemtun along Karbi Honghari Amei, Longri Krehini Sar Habe Amei, Karbi Ser Hongthom Amei, Karbi Honghari Sorloso Amei, Karbi Honghari Student Union, Karbi Honghari Youth Association atum chelangpet pen non kevangji Arkoi niphai 7 arni Diphu rongsopi Mile 5 along Karbi Honghari Chingrum Amei along chetongdun thekji aphansi alanglitum pen chingki chingvai amei pamanpon. Adhorom abang, anke prekdun bomlo. Tame alangtum abang si, netum si akong si chepubomlo. Bonsitame itum thekdam longlo non dictionary, non alangli Rongbong Terang, thang si tokdamlo. Agi Arun Bari ke kumba si kap lima, kap lima, hal tu Honghari. Pulote itum ladak ke thekdamlo, je itum abang ke labang ke Honghari pu abang itum ripdetpo. Pini amei pen abang itum Honghari pu ripdetlo, pulote itum haladak 27 arni itum pima conference along sitame itum baidak itum paklang long. Lasi pini itum song. Labangso amei along koson pensi Honghari atum kachingrumpet pen isi kedo thekji ma lapen Honghari adhorom koson pensi pangtang pon thekji ma pusi chingki chingvai pon. Lapen ke non kevangji Arkoi niphai 7 arni pen semi Honghari armu chingrum amei along pen semi Karbi Anglong along kedo chorli chophijo arat do-an semi kachetongdunpetji aphan semi alanglitum pen choningri ponthu. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. 17 arni dak Dongkamukam Karbi Hemtun along Karbi Honghari Amei, Longri Krehini Sar Habe Amei, Karbi Ser Hongthom Amei, Karbi Honghari Sorlo Amei, Karbi Honghari Students Union, Karbi Honghari Youth Association chelangpet pen nelitum mei kapadopon alamthe ke lahelo. Te non kevangji Arkoi achiklo tarik 7 arni Diphu rongsopi along 5 Mile along kapedoponji Karbi Honghari mate Aron Barim labangso armu chingrum amei kapedoponji along jasemet Honghari adhorom kekroi mate Aron Barim kekroi akorte ingjir kedon Karbi Anglong pen chenglot, Karbi Anglong pen angtan kedo Honghari mate Aron Barim kekroi akorte ingjir sarpi sarpo kebi kethe do-an seta halabangso arni ke-ongnei, mane kekomnei seta lakh 2 amonit pachetongji along abangphutin seta sonsuri akam do pu seta apor chipi pen halabangso arni kachetongdun-etji aphansi jasemet pini nelitum dak Dongkamukam Karbi Hemtun along laso alamthe aphuthaksi kachingvai padopon. Pini nanglitum mei kangni along pen komat pensi mei chepahemphu pon nang? Pini labangso amei kachepahemphu pon lake Karbi Honghari amei ahin pen ke ameiphu pini Sarsing Kro lapen ke Longri Kreni Sar Habe amei ahin pen ke Mensing Teron meiphu lo lapen ke Karbi Sar Rongthom amei ahin pen ke Hemari Pator, Bor Pator alangtum abang kethomsi pini labangso amei chepahemphu pon. Te tangte pini nanglitum amei kangni pon along pini aluhi sarpo chepha ponson do ma? Pini nelitum labangso amei along aluhi sarpo pu abang ke avedetlo, athe nelitum la song kedo-ansi pini mo pen nelitum kethan pon asong kedo-ansi chingrumpet pen chingvai ameeting amatsi aluhi sarpo ke ajok aphanta chohang pon avedetlo. Chalo. Kono rat atum aphan sitame kachini abang ke lasonlo. Je halabangso non kevangji Arkoi chiklo tarik 7 laso along abang ke Karbi Honghari mat adhorom kekroi, Karbi Honghari amei, dhorom laso ameipi along abang ke ato kono pen laso bangso amei along nangchetongdunji aphan abang ke pini amei bangso pachini ponji abang lasonlo. Je dak pindeng sumpot, pindeng sumpot lake so-arlo atum abang ke lahelo, mane choi kelok ke sarpi, labang ke sarpimar atumlo chingthang nangji lasi, lapen ke okorjang atum abang ke lahelo mane choi ke-er pen pe kelok, labangsi seleng kelok lasi chekok nangpo. Lasi ato kono pini bangso pin mane nangkarjudun longle, pini dak nangkedun longle atum an setame kapachini dak pen kapachini abang helo mane pindeng sumpot choklim lapen pini abang ke ajai akelok lasi chingthang nangpo, chi nangpo, lasi lapen vankok abang ke lake vankok ke akelok lo. Lasi labangso amei along pen pachini abang kachiningrilo je ato kono kedo atum an setame bo halabangso amei along nangchetongdunji aphan anuttin setame kachini pon-etji aphansi nelitum ahin pen pachini ponlo lapen sopinso atum setame ladak ke poho sat mane kethe keding atum abang poho dopo, poho sator chingthangpo setame aman kave atum setame lake sator ke chi-i mepo si sator chi-i pensi vang nangpo, cho-i cho-ang nangchingthang nangji, lapen poho charvak nangji, lapen abang ke risomar atumlo pulote poho keloksi charvak nangpo, lasi haladak abang ke mane lapen abang ke horbong arnam kipu. Horbong arnam kipu setame haladak nangkedun nang arat do-an setame ladak horbong abang chevan rep nangji. Lathe haladak horbong arnam kipu setame bang 20000 laso abang ke horbong arnam pudun nangji lasi. Dak nangkedunji akethe keding an atum aphan setame horbong kachevan repji aphansi nelitum Karbi Honghari so-arlo amei ahin pen abang ke choningri ponlo. Assam State alongri along kedo Biswanath District Majuli along alongsi kechengsi apharman Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon. Labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Biswanath alongri along kedo rong 70 Karbi arat atum pen chingrumsi kechengsi apharman Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen ketalon pon. Labangso ketalon pon along pen semi Karbi Cultural Society Central Committee atum pen chetongdunsi bidi suri semi pachoi pon. Biswanath alongri along kechengsi Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along terang kep atum ansi chetong ponlo. Lapen ke labangso terang kep atum angbong pensi ason amung do-an semi kechepate achai mek deng ponlo. Neli aphrang mansi, neli matha ateng aphrang mansi thekdun nangji apotlo dak ta klem. Dothuda Mohendro Singh Ingti, klembangpo, ladak neli la KCS Central Committee, Karbi alangli Cultural Society pen dak berengan ke Jan jeke Mansi Sumi Bido. Karbi Youth Festival abang neli ke alangliphan Golden Jubilee le-an lo. Puhui pang archo bangpo, Hemphu Ingti. Tame no, tame. Neli kipuji abang ke der de lang, mis non ta mi lasi dak nangchetong. Mohendro Singh Ingti pihai, itum angbong nanglelo. Lasi alangliphan puhui pak pen archo pon. Tangte ladak a-Karbi atum aphan la jasemet abang ke jutang aputhak keklem kedam aputhak nangli kopine bidi sore pingtung ma ke? Oh, ini ke neli ke jutang. Hongsira Teronpi. Neli ke kaprek kaphil pensi. Alangliphan si choningrilo, puhui pak pen archo pon. Jutang aputhak ke neli ke lam ke. Lahenlo, itum Mohendro Singh Ingti kehai lo. Dothulang nangchetong Self Help Committee pen Suren Timung kehai. Klembangphu, alangliphan dak Hongjai an vangji aphansi choningrilo. Suren Timung kehai, alangli ke aphrang itum aphan kelun kekan nai jaja abangphu lo. Riso Nimso Rong Aje Sengche aphrang aphrang alangli chepaduk lo, lasi alangliphan puhui pak pen archo ponpo, Mun Timung arideng pensi. Alangli henlo, Suren Timung kehai lo. Nangli pon, ladak Biswanath district pen Thare ke Purno Teron aphansi puhui pak pen archo aphan choningrilo. Ha Karbi Anglong Alangli henlo, Central Umit Ingti kehai lo. Chohang bom, hadak pensi nane Choyong Thor tang ho Seleng, Cheng Muri Pongsen ta alangtum avarsai nipi, puthot Chongri Thonanta, alangtum pen Dothulang penang longlo avarsai Longki Bey kehai. Non alangli akimi ave atum dak lasi anuttin chepadukpik, itum along nangrapdunpik methang methang abangphu lo, Seleng pen alangli ke Choya Pri chiriklo. Sita headmaster bari, Selagati ME School, alangliphan ta dak an Hongjai along vangra vangji aphan choningrilo. Sumar abang ke non abang penang pensi, laso zonal festival pensi, chihunglo pusi neli nat pen pathek. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.